Casglu Cofroddion, Nia M Jones, Ranbarth Aberconwy. Does dim byd arbennig am y casgliadau sydd gennyf. Mae'n bir debyg fod gan nifer ohonoch gofroddion o wahanol wledydd, ond rwyf am sôn wrthych am yr amrywiol gofroddion y bu I mi yn bersonol ei casglu tra'n teithio gwahanol rhannau o'r hen fyd yma. Pan yn blentyn yn tyfu fyny ar y fferm yn Fron Goch ger y Bala, byddem fel teulu yn mynd ar ein gwyliau bob wythnos godi tatws, hanner tamor yr Hydref, ar ôl cwblhau y cynheuaf gwair, a hynny yn y wlad yma. I'r Alban, Cernyw, Dyfnaint, neu I ardal y llynnoedd yn bennaf. Cofiaf ddod adref wedi prynu doli o'r Alban mewn gwisg draddodiadol, a chofiaf brynu cofrodd o garreg o Land's End. Pan yn disgybl yn ysgol y Berwyn y Bala, cefais y cyfle yn 40 oed I fynd ar daith sgïo i'r Eidal, Madesimo yng Ngogledd y wlad. A dyma gychwyn ar fy chwilfrydedd I gael darganfod mwy am wledydd y byd. Roedd brofi cael hedfan mewn awyren am y tro cyntaf yn antur newydd cyffroes, yn ogystal â phrofi'r bwydydd gwahanol. O'r Eidal, daeth I'm a bathodyn a baner fechan yn ôl adre gyda mi. Ar ôl cwblhau cwrs 4 mlynedd ym Mangor, a gweithio'n rhan amser tra'n ei wneud mewn amrywiol siopau a chaffis yn ardal y Bala, dyma fedru mynd i'r pot arian a gallu fforddio gwyliau bach i'r haul. Tair ohonom yn mynd I Mallorca, a dyna brofiad newydd eto. Gweld yr holl goed palmwydd, go iawn, y cynhesrwydd, y bwyd a'r sangria. Roedd yr holl fatrioedd o waith crochenwaith yno yn arbennig iawn, a ffrynais blat I gofio'r ynys hardd. Ar ôl swydd llawn amser a gweithio am flwyddyn, yr oeddwn wedi cynilo digon o arian ar gyfer yr antur nesaf. Yn ystod haf 1991, bu 4 ohonom drefnu fynd I deithio I Ewrop am bythefnos, gyda sachau ar ein cefnau ar yr Interrail. Profiad anhygoel gan deithio o Gaerdydd I Dover, llong I Calais, yna tren I Baris, ac aros yno am 2 noson. Ymlaen I Lyon, drwy Turin, a theithio dros nos lawr I Rifyn. Mis Gorffennaf yn Rifyn, ac roedd hi'n berwedig o boeth a drewllyd yno. Cawson ymweld â sgwâr San Pedr a'r Vatican, profiad byth gofiadwy. Ar ôl aros yn Rifyn am 2 noson, ymlaen â ni I Pisa a gweld y tŵr enwog yno. Prynais ddarn o grochenwaith I roi ar y wal yno gyda tŵr I weld yn amlwg arno. Rwyf wrth fy modd yn edrych arno, a daw â llu o atgofion hapus yn ôl. Ymlaen â ni I Florence yn yr Eidal, wedyn a mwynhau hanes y ddinas arbennig honno. Awstria a'r Swistir oedd nesaf ar ein taith, Innsbruck yn Awstria, a Zug a Lucerne yn y Swistir, gyda'i tirwedd arbennig a'r eira'n parhau I weld ar y mynyddoedd. Cofio dotio ar lan weithredau'r trenau yno. Prynais fat bychan i'w roi yng nghanol bwrdd, gyda llun doliau mewn gwisgoedd traddodiadol y wlad arno o Awstria. Ar ôl bod yn y Swistir am ychydig ddyddiau ymlaen ar tren I Strasbourg, ac yna daith dren drwy Luxembourg, cyn cwblhau y gwyliau yn Bruges yng Ngwlad Belg. Mae'n siŵr mai siocled brynais yno. Mae nanw y ferch wedi bod yn teithio Ewrop yn ddiweddar, a chasglu magnedau ar gyfer yr oergell, a gwydrau shots ydy ei phethau hi mwyn cofio'r gwahanol wledydd. 3 gwyliau arall hefo ffrindiau cyn setlo I lawr. Iwerddon hefo ffrindiau a teithio mewn bws o ddilyn I Galway. Aros mewn llety gwely a brecwast
hefo teulu hyfryd. Yn 1998, es i Boston yn yr Unol Daleithiau, gan deithio yno ac oddi yno fy hun bach. Roeddwn yn cyfarfod ffrindiau yno. Treiliais wythnos fendigedig yno yn ymweld â gwahanol rannau o'r ddinas, sydd â chymaint o hanes yn perthyn iddi. Roeddwn yn teimlo'n hollol saff yna, a phrannais blat hardd i gofio'r gwyliau arbennig hwnnw. Yn 1999, gyda tair ffrind arall, bym yn ynys Zante yn Groeg, prynais deilsen liwgar i gofio'r wythnos hwyliog honno. Yn y flwyddyn 2000, ymweld ag Awstria, eto, hefo trefor y tro yma, roeddem yn aros yn Zelamse, nid yn rhy bell o Salzburg. Roedd digon o lwybrau cerdded i fyny mewn tiroedd uwch, a bym i brynu clwch gwartheg yno, i gofio am y gwartheg hardd a welsom tra'n cerdded. Haf 2001, Portugal, oedd y gyrchfan yn aros yn Lagos, tref harbwr yn yr Algarve. Plat arall hardd sydd gennyf, i gofio am y gwyliau arbennig hwnnw, yn ogystal â mat diod bychan o grochenwaith a'r cefn wedi ei wneud o gorc. Ym Portugal y cynhyrchir y rhan fwyaf o gorc y byd. Mae'r coed corc, coch oak, quercus swber, yn holl bwysig ar gyfer diwydiant corch y wlad, ac mi roeddent i'w gweld ym mhobman allan yn y wlad. Fel mae pethau yn newid, trip i weld Minnie a Mickey Mouse i Euro Disney ger Paris yn 2009. Llun wedi ei fframio o Nanw a Mickey sydd gennyf i gofio'r gwyliau hwyliog a drud iawn hwnnw. Tra'n gweithio fel athrawes rhan amser yn ysgol Penmachno rhwng 2009 a 2012, cefais 2 wyliau gyda Jane Angharad a'r diweddar Liz. Mae Jane ac Angharad yn aelodau o Ferched y Wawr Penmachno. Yr oedd yr ysgol y pryd hynny yn rhan o brosiect Ewropeaidd Comenius, a bym yn ddigon ffodus i gael ymuno â nhw ar ymweliadau ag ysgol yn Iwerddon a De Ffrainc fel rhan o'r prosiect. Pan yn Nice yn Ne Ffrainc, cyn hedfan adre, fe brynais dop du a gwyn ar gyfer priodas fy nghyfnither, a diolch i'r dau roedd hefo mi ar y pryd, a mae cymorth doeth i ddewis. Gwyliau arall teuluol yn 2011 i Ynys Menorca. Gwariodd ym mhres ar Nanw yno a prynu ffrog ac esgidiau i ddawnsio'r flamenco iddi. Ymweld ar Eidal eto 2 gwaith yn 2016, 2017 a 2019. 2016, Venice, Llyngarda a'r Dolomites. Mae llun wedi ei beintio gennyf o'r gondolas yn Venice. 2017, arfordir yr Amalfi, Sorrento, Ynys Capri a Pompeii. Prynais grochenwaith i'r gegin o Sorrento i gofio'r wythnos ddifyr honno. Yn 2019, cyn i Covid gyrraedd i roi stop ar bob dim, aeth y 3 ohonom i weld rali geir Sardinia yn Alghero yn Sardinia. Mae gennyf luniau unigol o'r 3 ohonom gydag Elfyn Evans sy'n fy atgoffa o'r wythnos ddiddorol a gwahanol honno. Medi 2023 oedd y gwyliau tramor dwytha i mi ei brofi. Croatia oedd y dewis, ac aros mewn tref hynafol fechan o'r enw Caftat yn y de, o oedd ond 20 munud o Dubrovnik ar gwch. Ecob bychan lliwgar a brynnais yno. Bu yma'n ddigon ffodus tra roeddem yno i fynd ar daith allan o'r wlad i Bosnia,
a chael ymweld â dinas Mostar am y diwrnod. Roedd creithiau'r rhyfeloedd yn Dubrovnik a Mostar yn y 90au i'w gweld yn amlwg ar y waliau ac yn yr amrywiol amgueddfeydd. Roedd y storïau drwy ddarluniau yn amrwd. Aetho mewn cwch cyflym ar yr afon, ac o dan y bont enwog yn Mostar, roedd y gyrrwr wedi bod yn ymladd yn y rhyfel, a'r creithiau'n amlwg ar ei go. Prynais fodel 3D o'r bont i gofio am y lle ryfeddol yma. Erbyn hyn, wrth fynd yn hŷn, mae hyd yn oed meddwl am fynd mewn awyren yn fy ngwneud i'n sal. Ni fyddan yn siarad hefo neb am ddyddiau cyn mynd, ac wedi gorfod cael pilsen gan y meddyg cyn heddiw. Ta waith, mynd eto wnaf debyg a dioddef yr artaith. Yn y cyfamser, drwy ysgrifennu'r erthygl hon, rwyf wedi casglu'r holl wrthrychau at ei gilydd, ac maent wedi dod â llu o atgofion hapus a gwerthfawr yn ôl i mi. Dim ond unwaith da ni ar yr hen fyd yma, a theimlaf yn hynod ddiolchgar a ffodus mod i wedi cael y cyfle i brofi talp ohono.